5 atau 10 menit naya teh. Parjolo acara nomor 5. Tolong multimedia juga diperhatikan ya. Nanti untuk penayangan slide. Kor di acara nomor 5 ini Parjolo manokor pengurus lansia distrik Sapulalu Jabar Tengdiye, pengurus lansia distrik Sapulalu. Dungi ihut manon kor gabungan lansia HKBP distrik Sapulalu Jabar Tengdiye. Holan horo Tuhan madongani. Dungi ihut kor Pardihu tani padita. Ukur kami pendona teh. Namangihut acara nomor 8 lansia HKBP Bandung Barat, lansia HKBP Cimahi Jalan Lurah, dohot dihut teman nodang dope di acarai kor lansia HKBP Baduk Timur. Idia nasida Baduk Timur. Oh iya. 80 halak. Ihut manon saya tang yang pangodianon tong matolu kordison kor lansia KBP Bandung Martadinata ma Parjolo natar surat diacarai dihut makor lansia HKBP Bandung Reformanda. Ini ada Reformanda 250 halak. Ya. Mau lihat ya mak kor lansia HKBP Sisingamangaraja ini dia todong nami Hobar balok. Wah, 25 halak. Kor doa mu kan? Dang jadi amu kor. Unak sida dai amu anop pemadada non. Kor do daw ngate. Dak pola habe markorin na KBP Sisingamangaraja. Stand up comedy mana sida. Arong do penanang markor. Dang arong be. Atongi mana walui kor. Mohon maaf sia distrik tama baina carong nggak karo parja. Moloso tercantum hugora hami pennon. Mau lihat mah mengarari nama hita.
Amang Inang, karena rombongan prosesi akan memasuki ruangan gereja, seluruh jemaat kami undang untuk berdiri. Tes. Udah. Ya. Seluruh jemaat kami persilakan untuk duduk. Baiklah, kita akan mendengarkan kata sambutan dari Ketua Panitia. Amang Sihotang, kami persilahkan. Salam. Salam. Horas Madita. Horas. Puji ma Tuhata sian asini rohana nang patahu kita sian akka inganat tabi rohita sahatu bagas joro na badion dinalamar saur kita punguan lansia distrik Sapulalu Jabar Tengdion nabuh parsanga bihami Praeses distrik Sapulalu Jabar Tendi amang padita P Sitorus STH padita resort HKWP Jalan Lurah amang padita hasian BMS Purba STH saluhuk nahamu amang padita nami inang pardihutan ni padita pengurus Persekutuan Lansia Distrik Jabar Tendi, pengurus seksi lansia masing-masing huria, tarlumubi bahamu dihamu ama dohot inanami ruas lansia na adong di distrik taon. Selamat datang ma parjulu pasatami tuhamu amanami doh inanami.
tukung songon na hurang di pospe pajalo nami di hamu amang inang di aka hahurangan parjulo mahami muliate tarlumubi may di aka nahurak sikop dope di haulion ni gedungon asa mangido hami di bagasatang yang mu asa parguguy hamu di parguguy itu hatay hami dinalao pauli-ulihon pargudu nga taon. Sian hami seksilan sia jalan lurah. Nian anggo sian hadirion hurang tamado pe hulala hami gebe tuan rumah na parjolo di taonon. Alay na pos dorohanami di ulaw ta sudi ulaw pertangangan lansia narapak dohita amang inang dinalaw marhuwas doho akka padibudi muton akka dihahurangan na adong ido tutu songon dihita ruas lansia na adong di distrik Sapuladuon songon semboyan ni persekutuan lansia distrik nagabi sitiruon nagabi teladan di pakawasyo di huriyay naksongoni do di akta pinoparta nagabi sitiruo tutuhita nagabi telada kita saluhukna tarlumubi may dinalao melayani saluhukna ulaw ni huriya idorana paposor harami tong di seksi lansia jalan luraon nahubay kami semboyan nami toktong olo parsidohot songo dia pe di akaulaw ni huriyay alay na tongdo olo parsidohot seksilansia ni HKBP jalan luraon di sude ulaw ni huriya talumomi di ulaw ni persekutuan lansia distrik amang praises dohot kita saluhuk na adong dison ya acara na pamasautan non terbagi dua bagi dua amang duk selesai nok kita ibadah sian garejon di bagasan ibadah mahita tong adong akka lagu-lagu pujian baik siak kuria maupun sian pengurus persekutuan lansia distrik dohot sian pardihutani amang padita inang padita laos di semanon adong tangiang pangodianon na niuluhon ni amang padita Siregar ya aman na bagay parjamita dita sadario ni ma amang padita MT Silalahi duksidungan non ibadah siya non amang inang tapirkirahom may hira-hira hurak sa paraopat siyan pukul 12 dung manggora ano nakadongata na siya tetangga taon las di bagas garejaw manok kita martang yang mangan duksidung partang yang mangan lao mahita tu gedung sekolah minggu mangihuti acara na nagsipatu paut tadobe ima di acara kata sambutan sian ketua PLD do pengarahan sian amang preses selanjutnya manon tu perlombaan stand up comedy do aka acara na si palas roha di hita saluhukna tarsongonima amang inang daboy pasaton nami songon kata sambutan nami tuan rumah mau lihat ma saya di pargogo itu hatta mahita salam horas ma Salam horas. Baiklah Amang Inang, acara ibadah kita akan kita mulai. Acara ini selanjutnya kami serahkan kepada liturgis Amang Pendeta Hasian BM Simamora STH. Jauh-jauh tu parsobaon. Betahi tanakok tu dolok ni Jehovah.
dotu joroni debatani si Jakob, na diajarhon tu hita akadalanna, jalamardalan hita diakka lapangna. Tok do hubahan Jehova tu jolokku, ay molo di siamukku ibana, dang tagamon humor dit au. Alani i las jalamarolop-olop todikku, dagikku pe sinok do maringan di bahen. Saya pabotonon mudo tu au dalan hamuluan, sun malas nirohaku diadupan ibuhin, akka hasudungan niroha masa di siamunmu saliling-lilingna. Di baheni tapuji majahoba jalatai dehon magwarna, ay ibana mangalehon dihita hatuaon dohot las niroha mared de mahita. Sai bermega hita pasang upload Tuhan i sai mangerbang songon bunga Uhur nasay tontoran, kepedosa mariskon, na malungun sa budong, hapasirsir mahas uhur, sondamu manggokiin. Hagadupon natin nopwa, pangarhon sondamu, hagadupon na mabou, mandodikon goranmu, cuma pangadung parangan, na ilakin dolokin, bangadaran pemardilo, rapapasang abgang Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di porbadia natu palangit, dohot tanoon. Amen. Madok mauliate mahamutu amai, naung patauhok kamu, majalotohap di bagasan hati uroni, si tehanon niakka nabadiai. ay nunga di doro hitasyan gonggokan di hahulumoni, jara de pausak bagasan harajaw ni anak haholongan ni rohana. Di bagasan ibana warong dihita haluauni, ima hasesaan ni dosa, haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus hodo panodang nasitong na manodangi ganup jolma na di portibion. Sodakon mabuhim tuhami jala perbadiai marohanami. Asa hutadahami dalan hangoluan marhitesiani. Sai rajai mahami, asa unang manipil hami siadalan nasitongi. Ale Tuhan Jehovah, patoktong marohanami marhaporsyaon tuho, marhite-hite toddi porbadia. Amin. Tabigi lagu pujian sian pengurus lansia distrik Sapulalu Jabar Tingdiye, ihutan non kor gabungan, ihut musean non kor lansia, kor pardihutani pardita.
lagu pujian sian pengurus lansia distrik Saplalu Jabar Tinggi laos ihutma kor gabungan lansia distrik Saplalu Jabar Tinggi. Laos ihut mata tangihon lagu pujian sian pardihutan yakka padita.
tau du tima marhite na maredde mahita. Betapa indah harinya yang mengikat hatiku, ku beri kasihku padanya, serta menyanyi bersyukur. Indahlah harinya Yesus membasuh dosaku, ku diajari menebus, berjaga dan berdoa terus. Indahlah harinya Yesus membasuh dosaku. Sentosalah hai hatiku perindumu, percayalah jangan tinggalkan Tuhanmu, sumber segala kurnia. Indahlah harinya Yesus membasuh dosaku, ku diajari menebus, berjaga dan berdoa terus. Indahlah harinya Yesus membasuh dosaku. Epistel dihita di pertanyaan atas darion ima oikumene inklusif sian Yesaya 2 ayat 3 dohot Rom 10 ayat 12 ihut sada Korin 8 ayat 6 dot ayat sia. Beta hita nakohi madolut ni Jahuba tu bagas ni debatani si Jakob. Asa diajar hon tu hita akalapangna. Dang mardiai perdisi Junani manang Jahudi, na marsunat manang naso marsunat, bangso na leban manang bangso naso maju dope, hatuban manang anak mata, Kristus hido tahe saluhukna, jala di bagasan saluhukna. Ima sahat na mertua doa kalak na tumangihon hatani debata jala nau piopsa. Amin. Tabi gema kor pujian sian lansia HKBP Badung Barat, ihut anot Cimahi Jalan Lurah, ihut anon lansia Badung Timur.
Los Yutma Tangyonota lagu pujian Sian HKBP Jalan Lurah. Los Yutma Begiota lagu pujian Sian Lansia HKBP Bandung Timur.
Taudu tima pertanyangata memuji Tuhan tamared de mahita. Martangyak mahita. Debatama nami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Puji-pujian mardongan mauliatema di pasahat rohanami tuhu ali Tuhan. Di pangaramotio doho padongan yomu di hami ganup. Ro sian bagas nami be. Ro sian akka huriam nadong di distrik Sapulalu de Bartengjeyon. Ali Tuhan di botohodo parpunguan nami ima parpunguan pertanyaan nilansia asimaroham Tuhan ramoti mahami nang di pertanyaan namion songon pangaramoti omuro tuhuriam tuhak KBP jalan lurahon ali Tuhan songon ima ramoti nang pertanyaan namion di namardala dope dohot akka acara-acara namangihut. Ali Tuhan, hutangnya ko kami matuho sude punguan ni lansia di distrikon. Ho mana mangaramoti Tuhan. Di botohodo Tuhan, akka lansia, akka nong gajang umurna. Posdorohanami di huwali Tuhan. Molo masuk kami tupunganon ali Tuhan. Dalan nami may laho pahotton patuguhon haporseaon nami ay marihite-hite punguanon adi Tuhan jalo on nami akka hatam doho podam jala disima hami masih togu-toguan laho madalani akka arini ngulu hobbar tuhatam adi Tuhan di pertangyangan namion huingot hami akka dungan nami na dibagasan akka persahiton khususna Tuhan kadungan nami anggota lansia sian huriam na di Cirebon gudang sian anggota nasida na di bagasan nakapersahitot Tuhan ubahen na suburo nasida tu pertanyaan nami di huriamon o male Tuhan na mangalehon akka pangubation hahipason hodo pangubati na sumurung ali Tuhan lau songonima Tuhan siya nakaanggota ni lansia di distrikon khususna tu inang Nyonya Pandita Sitopul boru si Hobbing na baru adalani pemulihan operasi asimaroham ali Tuhan lehom magogo dohot pangurupiot tu ibana asamargogo la madalani akka hari-hari ninguluna dope nanilehomu laos songonia ale Tuhan hinanami Nyonya si Hombing boru nenggolan lau rencana operasi sadarion asi maroham Tuhan hodo huboto hami pangubati na sumurung guru di hodo sadok ngulunami alani sude akka rencana laho pangubatiot tunasida sude asi maroham homa
na mamasu-masui. Lau songonima Tuhan hupetangnya ko kami tuho aka program ni huriamon, program ni punguan lansia di distrikon tu tahun 2024. Rencana kunjungan doho wisata rohani tu bona pasugit. Asimaroham Tuhan, homa na patulus soni. Jala pos dorohanami nasari honomu akan arikot. Jala si pakeon ni punguan lansia di distrikon laho patulus soni. Songoni program ni lansia di distrikon di Tuhan. Napatu papartanyangan sermon PHD pembinaan doho pertemuan bersama tuakatik kina mangihun. Pos dorohanami di ho Tuhan. Ima dalam mulau paingoton laho patomuhon kami di bagasak ko. Akan manguluhon pertanyaan ni sermon PHD pembinaan ni pele Tuhan. Homa nama masu-masu. Hari Tuhan hutangnya ko kami matuho akap periodisasi pengurus kategorial di Huriam ale Tuhan. Secara khusus di HKBP Distrik Sapulualu Jabar Teng Die Yona le Tuhan. Homa nama milit, homa nama nodo akka napatut lako mangulahon akka ulaun pelayanan di si asabui lam mersangap guarmu Tuhan. Ima pangiduan nami, ima ele-ele nami tuho. Langsung nima Tuhan, hutangnya ko kami ma akka huria resort naso adong dope punguan lansiana Tuhan. Hasimaroham marhite-hite akka parahalado ni huriam madasdasi akka na lansia di huriami asa adong punguan nasida jalaboy nasida marpungu lako pasangapon ko. Ali Tuhan, hutangnya ko kami ma sude akka dongan nami asa totong ingot marsaur lako marningot dohot mabigi hatam. Di pargugui hodo Tuhan akka perdalanannya kapertikian di hami di sari hokko akka salut akka narikoti di perdagingon nang di partodiope alani pargugui mahami molo boy do hami Tuhan lahu mangula akka nabuy si ulaon nami. Hutang ako kami matuho Tuhan saluhut akka pinop parnami akka nasomarhaso hota dope totong madibagasan pangaramo tiom mali Tuhan. Molo ilo moniroham Tuhan lehonomu akan tahu sirokka ni tordina. Jala akan marsikola urupi Tuhan asa boy sikop akka parsikola an nasida. Akan nasodapot ulau depiale Tuhan lehon gogo di nasida lahu menciptakan lapangan kerja hobbar tu talenta doho parbinotoan ni nasida biari Tuhan. Akan ang dapok karijo piali Tuhan urupi jala pargugui Tuhan laho mangula akau launi hobbar tulo moniroham padaun akayanakon nami ali Tuhan sian pangalaho nasosuman alai sude ulau nasida holal lau pasangapoko lau songonimat Tuhan program ni huriam secara umum HKBP ima oikumene inklusif anggiat ma ali Tuhan marhite-hite ulau ni lam mangarerak hatam ali Tuhan padau sikap na eksklusif holan na manarihod dirina sadiri akka ganup huriam alai marhite-hite tema oikumene inklusifona ali Tuhan taridai di tonga-tonga ni huriam marsada-sada asadong dapok kerjasama na denggan baik pei disude seksi-seksi patar haluaun patar akka pakubasyon na sida mabahem marsangap pole Tuhan. Songonima Tuhan pareses nami na manguluhon distrikon amang padita pahala si Torus. Ali Tuhan pargugui jala urupi bana laho makubasi di tonga-tonga ni huriamon jala marhite-hite pakubasyon na sida Tuhan marsangap guarmu tabba bilangan ni akan naporsea diho pasu-pasu ma keluarga inanami na madungani na sida rap doho sude akaya na konna li Tuhan pos dorohan nami di huali Tuhan martuhat toko mardungat toko mahami mardungat toko mana sida di sude akka pelayanani pinuji maguarmu
Godang dopi akasi pangidoon nami di tangyang nami on. Ale pos dorohan nami tu wali Tuhan. Radedo dia dopamu akan nahutangyaku kami. Pasahat may hobbar tu asit dohot kolong ni roham. Mauliate madi wali Tuhan. Pinuji guarmu marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Amin. Taudutima acarata tabigema lagu pujian lansia HKBP Bandung Riau Marta Dinata. Sidungon ihutanon lansia HKBP Bandung Reformanda dohot lansia HKBP Bethesda Bali Endah. Ihutma lagu pujian Kor Sian Lansia HKBP Bandung Reformanda.
Ihutma Tangyonot Takur Sian Lansia HKBP Bethesda Bale Endah. Adik tungadong nasalpu lau pasat pujian dope inasahat tiki. Atong tau dutima partangyangatta maredde mahita. Siapkan Urhon Tuhan, mari ton tuju, manolong Hai narodo apabu Tuhan, unduk ilo berimu, manolong sayurasi hamhanamion galung irianu nahum pulo say pada matamu Tuhan benalion galu hatamu Tuhan Sion jalongku ai bina hatamu gabeha golungan ditoduyuyu hatamu Tuhan
dame ni di bata na sumurung sian saluhu na parroha parbinotoan doho parsupriyo ima na mga ramoti ati-ati doho pikiran mo nabi dinarap hitatangi tuhatan ni di bata di bagasan Kristus Yesus. Amin. Horas madita sudi. Selamat berjumpa. Ate. Tutu adong do pina maringo tawi sona te. Pasti do pahit manang manis saya dong do pina maringo tate. Mau liate ma dituhatta na say toktong mangaleo dengkan basa na dihuriat ta hakabipi. Jadi hamu amang inang lansia damang lainang AKBP Distrik Sapualu Jabar Tengdion. Hata niribata na maniray hita ima siyan na marumakot tema Tuhan itu baik kepada semua orang dan penuh rahmat terhadap segala yang dijadikannya. Pardenggan bahasa do jahuba di saluhutna. Jala di linggom asini rohana do jadi-jadianna sudina. Pasalmen manang Mazmur 145 ayat siya. Dohot aplikasina juju marhite subtema lansia HKBP Distrik Sapualu Jabar Tengdi senantiasa menabur kebaikan dalam keluarga dan masyarakat. Manoktong mangulahon nadenggan di keluarga dohot tuna humaliang ima saha. Secara keseluruhan Pesalmen 145 ima manungguli jala manugihok kita asa mamuji do pasangapod de bata. Marhite hagugod dohot basa-basana. Naong pinasahat na tusuri akkana porsiyak. Baik di padan narubi, padan nay baru, sahat musetu huria-huria di Portibion, sahap mamusetu HKBP, sahap mamusetu HKBP Distrik Sapualu Jabar Tengdion. Ima manugyo kita mamuji di bata napatorakon ahadu alasan adu sibot cirina pola ikon mamuji jala pasangapod di bata. Jadi adong di Turpuk Jamita adong dua hal na parjulo di bata jahuba pardingkan basa jala didok di somuse ima asi ni rohana tu sudena tinopana. Na tua-tua nami amang dainang saluhutna suku-suku na parjolo di kita. Ima isedo didok lison debata jahubai. Jala tu ise do ibana marbasa-basa. Mga leon asini rohana. Buasa pola iko juwong. Sunggulon ni parpesalmenon hita mamuji pasangapod di bata. Ahado horowa naong binain ni di bata tu hita. Ahado denggat basa ni di bata. Naukta parsaulihon di nguluto saat tunuay.
ahado ulaw na balga manang karya pekerjaan ni debata na balga tu bangso Israel di hatiyay. Jala ahado ulaw na balga dengan bahasa ni Jehovah do asini rohana. Tu HKBP umum. Ahado dengan bahasa do asini roha. Ni Jehovah tu HKBP distrik 10 Alu Jabar Tengdio. Lapu pamet ahado dengan bahasa ni Jehovah. Doa sini rohana naong di persauliyok kita hamu akan natua-tua nami. Lansia HKBP distrik 10 Alu Jabar Tengdion. Ahado naut binatupan ni debata. Tu HKBP na buluni siap pusat distrik resort sahat tu ganup huria marsada-sada. Cala uhud ni ahado dengan bahasa doa sini rohani debata. Na pinasahat na tu Indonesia negara kesatuan Republik Indonesia. Dunging ahama amang inang. Nanaing sipatu paota. Songon HKBP songok Kuria. Laho meresponi dengan bahasa ni dibata. Doa sini rohana. Tu masyarakat na di Badungo. Dohot di Jabar Tengdion. Dohot di masyarakat khususnya Bandung, Jawa Barat. Nah perjolo. Jelas tidak disi perpesan memakatidakon Jehovah do pardengkan bahasa. Songo dia do hitabui makilalahon mamilani. Mangetongi dengan bahasa do asini rohani debata. Adong dua pendekatan. Na parjolo ima didok satabi antroposentris. Jadi boy doi mardongat tubuh do hata antropomorfisme. Jadi dengan donang dia ke pihadi adok pendekatan-pendekatan bahasa. Tersongon acara tainakin adong bahasa Simalungun. Tokin nayan non adong bahasa Nias. Adong dison ala Simalungun. Gudang banawalap sada. Adong ala Nias. Adok kulayanin ajulu dison 3 tahun nasalpu, hampir 6 tahun nasalpu gereja BNKB. Ala rapa mi marpiadi do paditana. Nah, jadi ala ni amang inang antroposentris. Do lapatannya. Ima agama manang keberagamaan na dipuka na dimulai sian inisiatif ni jol masa diri. Nah mempergunakan sifat-sifat agama naong di bahasa-bahasa di bata. Jadi padok ni akka ahli debata manopahita laos dikaruniakan do sifat keagamaan tu hita. Disodo parasingan ni jolma na tinopan ni debata do akka jadi-jadian nasi. Jadi lapatan nadisi marhite kekuatan ini mahita lao patujolohon mengutarakan aspek-aspek partodion do nilai-nilai partodion di ngolutao. Jot-jot daktaridai. Dungi agama-agama antroposentrison ima na berusaha laho papatarhon
Nasida do na mangalului di bata. Upaya nasida manang usaha ni jolma do mangalului di bata. Jala di dok nasida do batu pahon na dinggan. Nasida do mabain perbuatan baik. Jolma isa diri do. Jadi ala ni boy doi lapatan nanakin dari kedalaman jiwana dia bisa menyatakan bahwa semua itu datang dari manusia. Jadi lapatan namang boydo nasongonon anon taida namuba-uba akka pangalahu ni hajol mau doho pangatusyo nasiat di bata taringok tu di bata adong doi marhite meditasi marhite tangiang nagajang marbahudung adong doi lapatan na akibat-akibat na dison na diperkenankan debata nasida. Jadi intina jolmai do nagabi pusat. Jolmai sendiri do nagabi ukuran. Jolmai sendiri do nagabi titik tolak. Jala jolmai do nagabi inisiator. Jala jolmai sendiri jolmauni do sumber kegiatan-kegiatan keberagaman. Odo amang inang amu akan tua-tua nami. Ati buah naung lilik kita. Nasai neng jonok tu debata. Pendekatan nasional ditolak menta-menta Alkitab. Tak terjaluhi. Idu benadiro nakin antropomorfisme ima nagabe gaya bahasa. Tak sikop dope panadaon taringok tu day bata. Alay boy didekati day bata marhite gaya bahasa na menggambarkan day bata memiliki atribut fisik songok kita jolma. Tangan ni Jahuba, mata ni Jahuba, pak ni Jahuba, roha ni Jahuba. Itu adalah atribut nihita jolma dui. Ale di honau mai tu debata. Songo sada dalan pendekatan lau manada debata. Napa dua pendekatan Alkitab. Molo bibel tai madok hatani debata. Tidak bisa mengakui manusia itu inisiator. Jadi manusia itu bukanlah artinya dia pusat segalanya. Tetapi yang menjadi pusat, yang memulai, itulah yang disebut teosentris. Mar pusat tu debatadu sudah. Mar haroroat sia debatadu sudah. Jadi debatadu nama muka, debatadu nama mulai. Jala debatadu nagabe pusat do ukuran na mutlak na absolut. Dinguluta. Jadi Tuhan do na mangaluluhi ta jolma. Tak kita na mangaluluhi jolma. Molotuk sadar adong himbauan manang jojo lului hamu madebata. Ale molo talului debata na parjolo do debata mangaluluhi hita. Yo jarima hita. Lao mangaluluhi jonok, lam jonok tu debata. Jadi sudah perasaan, sudah pakilalat pengertian do pemahaman yang benar itu berasal dari debata, meraros dari debata. Jadi mau lo tahu lah penadenggan, berbuat baik kita dan semua dengan pendekatan-pendekatan. Itu dimulai dari sudut pandang Allah sendiri. Amang ina.
Ti oddo jolo dasor nadi kita. Torop pitan waeng naron mangutunau pamerengan. Luar biasa perkembangan. Apalagi khusus lansia te. Ale anggo di rohaku nakin habor syauku mau lihat Tuhan. Hodo mangojarakkan na tua-tua naon. Jalahu pasak majamita asa dibikin nasida jusuli. Kan itu. Jadi siap kode Tuhan, hatamido na huataon. Tak pikir aku. Dero. Ai jot do ate. Sadar so sadar hita mo lupe hale hita. Adong do hita madok padapot tu sono ni dapat. Tahu tumagod do refleksi sian hata ni di bata. Respon sian hata ni di bata. Oddo. Jadi dang padapot tu pakilalaku dangi. Nahuboto oddo dangi. Refleksi sa bingdu hita. Di boto hamudo refleksi. Ima songon cahaya na dipantulhon cermin. Jadi dipantulkan cahaya songon ima hita. Tajalo hata ni bata tahapur siai hata ni bata masuk tolo hata tapancarhom may ta refleksiyom may marhite parbinotuan nang akka komunikasi ta. Wah, piga masyak kamu nakke namang na tua-tua. Nasay ahdo hibul mangiuton hata niya ka edde kormunay. Luar biasa, anggo nakke nama naso tercatat tahu do. Ngati. Ayolan hata ni edde ni kormunay ngasay bejamita. Dapola perlu bejamita. Nah, olah na pagomosyon na maunya sebetulnya. Ada nang buih hupa jojor nakis yan ahluan yon pengurus distrik do nakin luar biasa teh. Ahlo marsnya KBP lansia di. Odo PUBG di Bandungon. Betul. Nggak tinggal piau di Jakarta piau tinggal Dorau. Dah luar biasa. Korni ina pardiutan ipat di tau penakin nama. Burjune ona kaina taparduta ni padito naraku. Ubo todo na di rohami sudi. Nah, widadak kedong aku tu pudi. Torhujalak padita syaturi horas padita resort tu pina. Tor topa kau. Ba memang ido kenyataan. Itu kan. Jadi di komunikasi songono anggua makilalahon porsia daw di bata halu na mangujari. Dero ate songoni hamu kor aho martadina taon nahina horongan no. Cantik kamu sih marrara ate. Wah, luar apalagi Bethesda baru sian hidup yau na budak sian marjamita. Piga kibuk pialai tol maju terus. Pantang mundur ate. Apalagi Bandung Timur nya. Saya parwau nak ini saya dupin hutan dari sinaraku. Hampir sudah dope hutan date. Itu anggo Cimahi memang terjarang do tu song. Jadi debatado nama ngojari. Alani amang inang ahama sabutul nanakin. Tahilala do tau kodri sudi ai pason lasni roha semangat siya debatado. Daktar bay na pareseson mangato kamu anggo sosian gijang ikoni duhita makaporsiyay jay mo lo tahaporsiyay na songoni tenang duhita nakpiaduk perswalan nakpirong masalah nakpeswa pala diulo hidupi pandapot ta dang diulo hidupi pangiduat ta alay mulak tu debata itu bado dalat tamulak tu debata songod dia mulak tu debata ima mangatusi ahado rencana ni debata songod dia do pabayanan ni debata sebelum do sesudah on kata kunci do jadi molo lapatan nanakin
Taulah sada ulau tapi kiri jalata lakukan sebelumnya. Ikut dong do masa sebelumnya. Sebelumnya ini tak persiajari, tak awon, tak berek situasi. Maksudna ima pameton ahadu akibat yang terjadi. Deno ayat sugari lapatan narkin dan marpikir lebih hita sebelumnya. Ujungna Roma nama sana borat. Nah, olo mahita madili emosional. Deno hati-hati lo. Ale molo adong sesudahnya. Dukkoni. Molo tungadok penon taulau sada ulaon. Nah, sesudah itu ada hambatan. Tak saut na tapangidui. Manang saut na tapangidui. Ale sesudah itu nah taidama secara kerohaniat partodion. Isi rupa sautoni. Isi rupa ngurupi. Nah di situ nguluto. Jadi molo dung lansia ono putau tu kijang ade. Ngau parwahon on. Alana sangat intens dua tu lansia. Ala huida do perkembangan fisik do perkembangan aharwani jiwa ni lansia luar biasa. Alai pada umumnya intinya lansia tidak mau repot-repot lagi. Unang bedia dupi persoalan. Dero bulus-bulus nama, tulus-tulus nama kan? Lang adong memar legot-legot angguna tua-tua. Itu kan? Dia tidak mau lagi itu repot-repot. Jaya kapadita dong aku padita, mono dia kupat akan tua-tua, ondang apalagi lusi unak tolmab diri kita. Ai semoni itu. Repot tahu lah ini do. Kan itu. Nah, jadi alani amang inang totura naing idota. Ahama si berengota. Nah, ditogi hondo hitanuaing. Ahama si patupauta. Dihuriatta dihita sendiri di keluarga do dipunguat talan siau. Nah, adong didok dison. Mari kita berani melihat dan berani bertindak. Nah, amai. Jadi memang muridok abereng jua mangna tua-tua. Ibu anak terbereng au ngarabob besi malolok kuina do kan. Itu. Jadi molotung rabob besi malolong nai, tapi yang dilihat bukanlah si malolong pardu. Molotu perabob benuai ngamar kacamata on hafal na mo taglora. Tak benar mono. Ala yang go diruaku memang dang apalobe. Ditambah, oke, tidak persoalan. Molodung marumur pitu puluh, walu tahu, walu puluh, dak pola be. Alena perlu di si ima mata parbagasan do. Yaitu mata di dalam, mata yang di dalam. Jadi kita mau melihat apa? Melihat ini semua. Nah, perjulu. Sa may tadutu sejarah. Dung sada tau lubiaw pensiun siyan HKBP Rawamang. Mula matubonan ni pinasa. Binapunan ni pinasa nami mga gabi badung. Paduaw no. Jadi duku bereng wida upanok noti suri. Baik ngulu parkuriaw. Baik kamu akan nahutan dasudi. Nggak terjadi perubahan-perubahan. Enong marubah dua piamat tahun baruan. Pak, angasongon na rekuk merdala no. Asongon na itu butuh, wah mah ima horo perkembangan. Jadi Roma turuh aku, molo nagabe lam matua, menua itu proses yang harus terjadi. Dero, aibu ya batiamu gabi poso kamu terus.
Angga besi pikirak kamu non. Ade, mulu marumur 70 tahun, 20 tahun, saya mercuci, dope, mencuci muka dope, macet rambut dope. Anggo songonau, dak pola hudohi. Tu dia mamatau. Oleh kon masai dicet rambutna sehari seminggu. Kan itu. Nah, jadi naneng dohonok kudisi lapatan namang imana hubereng. Bah, ayaw pengalam matu habe. Dungi huida mamuse huingok mamuse. HKBP distrik distrik Jabar Tenggion. Terhira 30 tahun pertama. Dak piga dope HKBP diso. Dak piga dope padita. Dak piga dope gereja bangunan gereja. Jadi songoni dope bulus na marhudiay. Songoni dope tabuna. Wah, atsugari nama saya di Martadinata do tahe parjulo abote. Ola roa usah jabu pagi-pagi. Aya dok padita senior hutiki iko masuk kita japi tu dah ina. Bahwa lo di tiki alaya hamina dua dah. Walau dia ayah maksudmu bapak japi itu ay nabuderi jap 11 12 sau mula siap pertanyaan ni kudu tu kan tapi tor paksa mu japi itu amak tahe daraku bah dang kosongon apa edung di patorang itu Martadinata ya itu di tengah di Persitongan di Badung jadi sudah ruasta. Nah karejo baik sa Margahayu, sa Soekarno Hatta, sa Jujung Berung, olo do karejo tempat karejo na di son. Jadi olo madisangahon jo tu gareja pagi-pagi na ini. Adong neng mangurus surat, adong mangido tangiang. Jadi ikut disodo hita siap japi tu nina. Nanget sesuai dengan perkembangan umur, mulai mau mengatusi. Oh, itu teh. Dungi mulu pajupang dok ruas najulu di Badung teh Martadinata teh. Apalagi tu perlalu melorohi bahasa jam deng markator japi itu. Ngalau situ si mangingan marpungu-pungu. Ai bahasa songon na lemas samu padita nami. Inna songon na gali-galiham. Inna. Beta. Mga laksaksang turaw mangun tu bagus rangin do. Ingot tangun do bagus rangin. Saya uduk abang si tanggangon na tua-tuaon. Luar biasa kan? Itu, bah, saya songoni matorusau. Abi dak ku boto do bitiki. Pagudak ku malak saksang panas dingin mawoto. Naik tensi. Takut tu si. Tabunin mangalo. Dungi molo dibereng au gale. Ai bahasa songon na ahamu. Aduh kan ni lesuh, aduh. Dang gembira buti. Ai madamang. Ai so mari dia unak kisajab. Ai bahasa lang mari dia mu padita nami. Macat ai nani. Itu rodo parado per tahun. Perintahkan itu semua. Periksa rumah pendeta. Lancarkan itu air di situ nado. Ale yang kumaing nak penok pinabuah 3 hari. Jolo marapok juamang. Jolo niata juamang. Jadi molo di doko kamu naik tua usung matua ai di homa ini kudo di bagasar waku. Ini ulama. Nah, jadi ima perubahan-perubahan. Alaya manginang naneng donok kudison intina. 30 tahun pertama, 30 tahun kedua sampai sekarang. Mana terjadi? 30 tahun pertama, ima generasi Batak HKBP. Generasi Batak. Jadi adong dope rasa ada dua ison. Na generasi pertama, na tahun 50-an ujung. Alana isi do huboto gereja HKBP Martadinata Jongcong tahun 50 lalu. Ya kan? Dungi masuk Mabaduk Timur. Jadi itan waingon namang, itan waingon na hudun waing isono, molo huida mu hingot tamu.
generasi na padua huduhi. Ngaraw ramu. Generasi na padua hudu. Aka si pajong gareja. Ngampir suri salpu te. Sanari omma generasi padua. Do mau disi generasi padua. Halak Batak HKBP na di Badung Jabar Tengdio. Dungui mamereng mamusehita. Tujulu. Adong magenerasi na patuluhon. Iman waeng aka ama-ama ina-ina na poso, keluarga-keluarga na poso. Dohot aka na poso bulung. Nuaik suku-sukun. Misi manang pelayanan yang estafet ini mau kemana, mau apa kita bikin? Harus si Bainotta. Harus nanek si Dohonotta. Tu aka sudut na mangiut AKBP distrik Walu Jawa Barat. Luar biasa. Lau do pero hatta mamerek tu si. Basa. Awa dong dabarani au madohya mangina. Dia main. Na jolo dong masuk kau tu Badung. Berinteraksi mau tu ruas ini HKBP Martadinata. Baik nama tua, baik perlalu. Luar biasa pikiran-pikiran nasida tarimot tuhuria. Jadi dohonok kumatiki tanda kutip do peon. HKBP Bandung adalah think tank ni HKBP. Bahasa dohonok think tank ni HKBP. Sianodo amang budak tubuh akka kreativitas pelayanan ni HKBP. Sada macam contoh baik. Marulau nabadia marsloki usul ni Badung doi itu HKBP. Luar biasa. Jadi dapat do petiki diusul hosyanon do mambigi sinuri gudang. Kompilasi nak usul siap Badung Martadinata do. Lapatanna. Akka kreativitas pelayanan dibuka mana poso misi penginjilan. Luar biasa. Kor adugan ni palua suara. Wah luar biasa. Menggema. Ale adong dope widanakin sisa-sisa nate. Ison luar biasa. Jadi nuang suku-suku dita. Oha. Tabereng dopeon, taboto dope taingot dopeon. Idu nani do. Jadi mau lomar guru kor kamu dia kau huri ya, patek kamu latihan, unak saya terlebat, mati, oloi nani ni guru kor, ate guru kor pe berengon dah, ate, unak nong guru kor naya kena pauso do pe, apa nama tua do lansia do ya dopi, ini dia, anak huriatta nama redde do huriatta KBP, luar biasa. Nah gudang do piamang, nah gudang lahir si dari HKBP Badung, tu pusat, tu HKBP. Gala ido si putus conoto si utonoto. Senari aha masih Bainotta. Saya masih besar harapan saya. Ini adalah ranah niaka lansia do. Lansia. Baik damang dainang. Jadi sudah. Tinggalkanlah yang lama. Kembali lagi kepada yang baru. Odo nani do nasi. Amang ina. Asa mula muse. Huingot godang dak pato joriso nano tu pareses peudo aka piga main usul na siya badungot di. Dak kola pandita mabenin. Siap parlalu siya ruas do usul siya ruas. Siyang nang matabay namang. Ay siya dia do liboto ho iningon. Baido hubering di sana. Tabu praktis. Wah. Dua sahali rapok padisa sahali sinulgudang mamutusyon. Luar biasa. Nah di dia do naing. Cimahi, Badung, luar biasa. Adong do pihamu aka lansia. Wah, pikir kamu do peon.
Jadi pangido Tuhan mangalehon pikiran-pikiran nadenggan. Jadi dakolan lansia, bato emak orang namar pungu lansia on di jabitan, ini kan. Saya, ini baru mangan lapet, ini kan. Itu, ay ngahudok na tari sa gereja, do di GKPI. Lansia di GKPI dari Selasa na salpo. Itu, ay lansia doon. Di baik kamu masuk jam 10. Apa mulak mau jam 12. Tutong asada. Di baik kamu magorek pisang. Ay gudak puro-puro niya kalansiyaw. Buaro hamu padita makualon. Asa hita sama hita do kan? Hita tu hita do. Dang buwi sa minggu hamu makan nasi sederhana. Asa sehat na tua-tua. Bah, ola dibegi sungoni hataku mitor malujung ma koster do sada ina pengurus. Mangulo mabuat idah di BPK Karo. Gudang dope talentamu. Gudang dope pikiranmu na uli. Adok sada ahli psikologi di dok. Umur itu sebenarnya baru dia berkreasi, baru dia bisa menunjukkan kalau dia sudah 70 tahun ke atas. Jahamu jo biografi ini para ahli amanginang. Apalagi akapar karijuhia kamu kan nakalansiaon. Cahayamu jo biografi ini. Suri penemuan teknologi dia duk pemarumur 70 tahun. Disipe. Jadi saya ujahado WA di HP. Itu Roma sadana tua-tua piga-piga na tua-tua. Kirip tua renungan. Apa huida mak? Orang dah diteruskan do. Iba ma TikTok songon do. Ma dia do lansia ni. KBP on. Dung makata yang sa 2 minggu na salpu Februari ulayani masa ada kebaktian syukur perkawinan. Nama tuon ngawalu puru murna. 50 tahun perkawinan. Hudok mati bana songoni. 4 orang. Oleh dung na 2 minggu ku bereng may mana. Wah, refleksi ni mana du sudi. Asli. Di bain mana tuwai. Tu TikTok. Hati-hati amu inang. Hati-hati hita. Na sering meneruskan ado mengupload aka berita-berita gambar-gambar na diape. Molo si Jimli asidik mandok 90% itu hoax. Itu. Jero du sipata huida. Ay ngalilingon na polok mo na. Toriboto yapus muse. Batay. Jadi mulayon nate. Mulayon. Molo makirim renungan kamu. Asli masak kamu. Asli mana refleksi. Tak pola gajang. Ola 5 kali pe. Jadi olo do minang songoni. Aenggo na kayo na ondo pe molo parwa do TikTok yate. Sangaja do lao manang natu sada inganan. Marbaris-baris menom mar joget-joget di TikTok ma. Dungi adong mabar daster, pakai daster putih. Pamer daster. Di Jabu na may pakai niyan dasteri na roa do. Kan itu kan? Jadi odo na hudok nak. Adong do pe talenta sa kamu. Unak termadere nak pe marumur 70 tahun. Masih bisa. Marhite piade pe boy do. Jadi totura naneng donon na disod nakin na padua masalah na padua. Dengan bahasa ni Jahuba. Panadaon na parpasal menon tu Jahuba nina. Na asirohana tu saluhut na tinopa kepada semua orang. Jadi malati ma disungguliah KBP tahun inklusif ate. Do jepek pangatusok ku inklusipon imana terbuka. Jadi molo eksklusif ibana tertutup. Menutup diri.
Jadi molo inklusif imana terbuka. Dakolan bela patanna olak kita. Ngai kodoh danak na pogos na mepmet na marsait na matua na poso sudah terbuka. Itu yang dikatakan inklusif. Baru secara okumene, kebersamaan yang terbuka dakolabe ulan hakabipi sabing mamikiri dirina. Mau lihat ma di pusat di purus uparwao do. Adong bantuan ni tu sudah padita di HKBP Mentawai. Luar biasa kapadita na hurak balajona. Jadi Roma HKBP ngasepakat HKBP do akapadita di rapor padita nasalpu mau membantu sekian-sekian. Luar biasa sudah hampir 100 salak padita. Ima buka mu amang inangate. Nuk sa TikTok i. Nga marali-ali na sida kapadita di Mentawayan. Si Bainon na, si Panganon na tudak dana. Luar biasa KBP sudah buka. Itu inklusif. Terbuka. Baru musye bulan nonomon borhak mapadita 12 halak. Gabe misionaris tu Afrika. Wah, nga maju HKBP namin. Luar biasa. Sa lelengonaha. Ola tu diri na dupita. Ola tu bagasa dupita. Ale, marite pimpinan nuaing ujaha. Sedang dipersiap po nuaing. Adong do 2 sen distrik ko nate. Adong 2 kan? 4. 2. Neng borhat tu Afrika. Sedang belajar bahasa dupina sida. Luar biasa. Cibuah met do HKBP on. Itu. Jadi bah tor ambil hamuma amu akalan siya yate. Persidoho mami si mangurupi itu tong dono mo to kan. Ate. Adak saya pikira binasing, iman na inklusif. Jadi nahudok di siamang ya tusude atau sepada semua orang. Akama dak dang harukan ini dang pulik-pulik dak sempit ale terbuka kita. Molo tapau luon adong gereja di sana silakan. Ala pengalaman aku ngama tuau. Adong do 3 ruas nama tua. Saya manukut tuau alana au hampir 4 tahun di Rawamangun au. Saya di Padita Resort tu duau. Tu bidang haruani diakonia. Saya molo adong namar sahid au mamangaturi. Molo adong na hasubuan. Molo adong na kecelakaan. Molo adong nakin na sumar sikola na konna. Tuiba mapesati. Alelas roha. Ay basa na pabo muna mang ina. Aoma na nagpabo tuha muna. Ay pigahalak. Dia nomor rekening na. Itu. Ay basa nang melalui gereja mang atau langsung memahami ini tuh kan. Mau lihat ya. Luar biasa. Halami sendiri memang. Sampai senari adong tuh. Tu mangurupi aka keluarga ni padita na mabalu. Na duda. Saya di jalo do gowar hudo. Aduh kan nomor HP da tuau. Sukuni doang. Jadi anggo di Simayo nate anggo Simayo cepak do sabutuna. Pabuahamu tu padita purba do tahi so. Yo. Reformanda do penaringgas. Itu Marta Dinata. Wah, embekel kamu. Itu. Jadi mono lansia ya mau terbuka. Lansia naung majalo dengan bahasa ni debata. Doa sini rohan ni debata. Terbuka mai bana tusuri orang. Dang mari permanang ise. Itu maksudna di sini. Markuria pesongoni. Kebersamaan, gerakan kebersamaan. Itu kan. Jadi parsidohot begitu. Jadi ima deba-deba mang inang mengrefleksikan temaon tutongat-tongat talansia. AKBP distrik Sapualu luar biasa dengan bahasa ni Jahuba. Siap tahu sampai tu perkembangan waingon. Perkembangan nuriat AKBP. Totu
pasti berperan udang aka padita di son. Udang aka situa, udang aka pelayanan. Di sepanjang 60 tahun, 70 tahun ini sudah banyak yang berpartisipasi mengembangkan pelayanan di Huria. Ya, apalagi nah di bawah pimpinan Pares, maingat Aisyah tahun lain nama Hamud. Aido aku padita nama tua, napola berok si budi-budi. Kan? Waho, ni ngolot kan? Ale dak di jolomu. Saya olo do huda poto nakadung padita. Apalagi natuari aduk padita na poso. Praktek do. Bangun disiplin pribadimu. Iku. Majaho balsajar hosu. Dang ngola di badungo kanon. Pidan be homuse. Itu luar biasa. Jadi pakai kesempatan di badungo. Ate. Luar biasa mang. Ayau sangat dua kuliah di sendiri Badung. Jadi dak pola hudok utlepo paditata ise do. Ise do si Dixon. Uwil ngacaraon, ibay na MTH isi. Wah, udok tangarong guna na bewon ni kunara kun. Una pola ba yang gelar ni niku. Titel-titel na itu senari yang kita penting bukti. Contoh, teladan. Imay demo na nakinate. Lansia gawe teladan. Luar biasa. Gawe contoh. Di ngotamudo hatan isi marwarar. Sirait. Nah, daku campuri politik. Alena hubige dua hatana. Di Indonesia ini banyak yang bersuarakan kerukunan, kesatuan, persatuan ina. Mari bersatu, mari kita kesatuan. Tetapi pertanyaan saya, mana contohnya? Mana teladannya? Jadi kasih contohnya deh. Jadi dia muna manakin natin amang sitanggang natin. Wah, mula siya nonan no terbaik contoh nano. Songonom ma pelayanan inklusif. Jadi ima tu pelayanan. Ale parpudi hapor siyaot tado na eksklusif. Ingat hapor siyaot ta iman kita eksklusif. Ya. Tetapi pergaulan kita, pelayanan kita harus inklusif. Itu. Jadi unangan na inklusif terbuka mu, bah ngabu hidup padita sila lahi ko terbuka do ita tu sude suku do agama na gabi marpidaha porsyaun na mo siya. Daong aporsyaw tay eksklusif, tetap tertutup, pegang kuat-kuat. Tetapi pergaulan kita, pelayanan kita harus inklusif. Terbuka untuk semua orang. Alkitab do madohi, debata do madohi, tangawi madohi. Jadi horas ma dita sudiate. Jadi saya sehat-sehat mas sejahtera mas sudi, gembira mas sudiate. Lansia distrik Sapulualuon. Jadi sude ma lansia lamburju ate. Berguna. Berguna. Pos rohaku semangat nama padita to sudah manguga. Amin. Mertangnya kita. Mau lihat Tuhan las rohanami ala di pabotoh kodo dirim di papatar hodo holongmi dohot akasakak munadinggani tutunga-tunga nami di Portibion. Jala kesempatan na argaon momentum pertanyaan lansia HKBP Distrik Sapulualuon nunga widahami bituhan dengan basam doa siniruham na saya dapot diudutiho tutonga-tonga ni huriam HKBP Distrik Sapulualu Jabar Tengdion saya pahot jadi jalagohi metuan nak tujulanon saya pargugui maaka amanami inanami lansia na di distrikon asabui nasi dia Tuhan. Toktong dipakeho, dipararho, jalalas maruan nasida, lau berpartisipasi. Tu aka pelayanan na di distrikon. Suaksongoninang aka dongan nami padita manang di dia pe Tuhan di distrik Jawa Tengdion.
Saya horasi manay sida. Asabuy na sida takup makubasi di uria nabi. Nani uluon ni pareses nami padita pe situruson Tuhan. Huboto hami maul murah dang neangi Tuhan. Ale molohodo mamasumasu molo saya diuseo kodo dingkam basam do padonganim saya natupado isuri Tuhan di distrikon. Pasu-pasu ma huriam hakabipe cimahi jalan rulahon na makasuhuton ulon nami. Saya horasi pandita nami do keluarga sudi dison. Soksoni nak parlado do ruas nabe. Saya homa Tuhan na manabay akapasu-pasum nak tujulano. Pinuji pinasangap mau dibagasat anakmu Yesus Kristus Tuhan namin. Amin. Tauduti mamarede uhut papung pelian 2 kantong. Oh
rimma ita songsong. Tapasa mapiliata tu debata martang yang maita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gicang. Hodo haruan ni saluhut sileo-leo nadinggan do nasa ulibasa na mauli utus. Upasat hami masian na nileo mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriamu. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutada hami gudang ni silolom mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rap mahita pasato tangyang aliamanami. Dosa di doa nama dosa Tuhan, una mahani tu dia tu pengucuran, palu mahani sian aku, ay hodna punare jauh, doa tago goon, roh dia sana por saliri di benengna, amin. Pak toktong maroham tu debata, mulak mahamu jalo ma pasu-pasuna. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, di sondakko Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakko Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaor homma damena tu todim.